Mañá ás 6 da tarde xógase en Chantada o liderado da Liga EVA. Será nun apaixonante derbi que enfrontará o CB Chantada co Estudiantes, primeiros e segundos da táboa, empatados a puntos. Alberto podría contar con todos os seus efectivos, xa que podríase incorporar o lesionado Rubén Vila. Os chantadinos teñen moitas gañas de xogar o partido, xa que o Estudiantes foi o único equipo que lles gañou na pretempada. Se presenta con mucha ilusión, porque es contra un equipo que pero es un derbi, son partidos bastante intensos. El equipo también va imbatido como nosotros y luego como un reto porque es el equipo que nos ganó en pretemporada. En pretemporada solo perdimos un partido y fue contra ellos y pues entonces pues lo afrontamos como un reto para intentar ganar este equipo. O CB Chantada enfróntase esta tempada á liga máis igualada dos últimos anos, por iso que a emoción estará asegurada ata as derradeiras xornadas. Sí, va a ser una liga muy, muy, muy igualada, eso seguro. Sí, yo estoy convencido que hasta que quedando 4 o 5 jornadas habrá seis equipos ahí en la pelea por los primeros puestos, porque llevamos 2 jornadas y solo hay 3 equipos invictos, eso habla de que hay muchísima igualdad. Y seguro que va a haber eso, muchos tramos de la temporada en lo que pasen equipos, pierdan partidos, equipos que se consideran favoritos, equipos que van más abajo, pues que despunten un poco más, y yo creo que quitando un equipo, dos a lo sumo, el resto hay una igualdad máxima. Entonces, cada partido es una final ahora mismo y por eso se afronta el partido con mucha ilusión y como un reto, ¿no? Pero o CB está preparado para esta longa tempada. As novas incorporacións xa están totalmente integradas no equipo. El grupo se lleva muy bien, el bloque del equipo se mantenía, entonces los que entraron lo tenían bastante sencillo. Es un grupo bastante bueno de llevar, muy afable y que recibe a los nuevos con los brazos abiertos, podemos decir. Entonces, pues estos chicos, tanto Santi como Michael como Rubén, se incorporan, se sienten parte del grupo sin ningún problema y eso se nota en su aportación en el campo. Y con los tres y con todo el equipo en estos momentos estamos muy contentos. Por iso que se dá todo para poder ver mañá sábado un gran partido de baloncesto. O adestrador pide o apoio da afección dende a grada. Sí, nos encantaría, es un derbi, es el día propicio porque aunque sea una anécdota, vamos líderes, es una anécdota bonita, vamos primeros, este equipo va segundo, con lo cual en estos momentos, ojalá dure, pero en estos momentos es entre los dos primeros equipos clasificados, es un derbi, tiene todos los alicientes para que sea un gran partido, entonces que la afición, si viene, nos va a ayudar bastante y aparte yo espero que vean un gran partido de baloncesto. Xa saben, mañá ás 6:30, cita co baloncesto en Chantada.